Polres Simalungun menggelar konferensi pers terkait penangkapan perampok antar provinsi. 6 dari 8 pelaku perampok sadis yang terjadi pada 7 Agustus 2018 lalu di Huta Sidorukun 1 Nagori Rukun Mulyo, Kecamatan Panombeyan berhasil ditangkap. Sedangkan 2 pelaku lainnya masih buron dan masuk dalam daftar pencarian orang. Adapun ke-6 pelaku yang berhasil ditangkap adalah IP, BS, MS, TM, BS, dan SS. Kapolres Simalungun AKBP M. Liberty Panjaitan yang didampingi Kasat Reskrim AKP Ruzi Gusman menuturkan bahwa identitas pelaku perampokan terungkap dari sidik jari yang ditinggalkan oleh para pelaku. Sidik jari itu kemudian diperiksa oleh tim Inavis dan dari sidik jari ini kemudian ditemukan kesamaan terhadap sidik jari pelaku perampokan SPBU yang pernah terjadi di Kalimantan. Selain itu untuk mengetahui keberadaan pelaku, Polres Simalungun juga mendeteksi melalui saluran komunikasi. Dalam proses penangkapan, 4 pelaku dihadiahi timah panas setelah mencoba melarikan diri saat hendak ditangkap oleh petugas. Para tersangka perampokan ini akan dikenakan pasal 365 ayat 1 dan ayat 2 ke 1E, 2E, 3E, 4E, dan ayat 4 Kitab Undang-Undang Hukum Pidana dengan ancaman hukuman mati atau penjara seumur hidup atau paling lama 20 tahun kurungan penjara. Awal kita ini mengungkap ini, pada saat merampok rumah si korban, mereka udah sitakan, mereka ngambil HP. Karena mereka pengalaman, HP-nya diperintah tinggalin nanti ketahuan. Nah, ternyata inilah bukti petunjuk kita, temukan sidik jari, kita temukan di situ. Sedangkan sidik jari ini kita cek ke Inavis, karena mereka sudah melakukan tindak pidana yang sebelumnya perampokan SPBU di Kalimantan, katanya mereka ada dan sesuai dengan IKTP mereka kedetek. Kedetek kita lihat komunikasinya, kita track keberadaan mereka dan mereka mendatangkan dari si borong-borong dari Padang sama dari Pekanbaru sama dari Medan untuk merampok di daerah belakang rumah Joni. Ada pun barang bukti yang kita juga masukin barang bukti karena tidak diambil dan ini kita terbuka. Dari Sumatera Utara, Joe Ambarita, Tribrata TV, salam Tribrata. Dan